Engka tau massempajang cinampe. Jo cinampe na, ka massempajang. Engka to tau massempajang, massempajang oto pantar. Magalessina pantere. Engka to tau massempajang minnau. Massempajang minnau. Engka to tau massempajang nanikmati metto iya sempajangnge. Nanikmati. Mammotoro mopa, kada kawe Pak Imam, aja na kasi nakku tu, pura tu gandeng, nasa, aja na dipede. Iya pappede, iya to pasio, gandeng ni dia lisu. Na mappammula misalnya rumah sige ko lorongnge, menre jalan poros e pole, Bulete, laleng losiwa lettu lokera, iya manenna tauwe mita kalabo mammotoro makkumaneng matanna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, iyaro maloppo bali ri sellengnge, insyaallah ipalamperi umurna ku Puang Allah Ta'ala. Dilancarkan rezekinya, keluarganya sakinah mawaddah warahmah. Insyaallah cepat lunas cicilannya. Berarti mega to maccicil ko hadis. Maloppo aminna. Ya, alhamdulillah. Dan semoga loppona bere sellengnge mancaji seddi appabarakkakeng ri gau engkata hadere ri lalenna bolana Puang Allah Ta'ala, simata akkatta melo runtu'i riona nennia pammasena Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, alladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina, sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ayyuhal hadirun, usikum wa iyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Utlu ma uhiya ilaika minal kitab, aqimis shalah, innas shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar, wa ladzikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imaduddin. Wa qala aidan, as-salatu miftahul jannah. Wa qala aidan, as-salatu miftahu kulli khair. Sadaqallahul azim wa ballaga rasulullah wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ifakalebbi'i na ifakarajai to malebbi'ta Bapak Pemerintah Desa beserta Ibu Ketua Tim Penggerak PKK Desa Limpo Rilau, unsur BPD dan anggota, saya hormati, saya muliakan imam desa, imam dusun, kepala dusun, tokoh agama, tokoh masyarakat, ketua dan anggota yang pakai baju seragam. Patang rupa warna kelima. Dari BKMT, dari Permata, dari Majelis Taklim. Saudara saya, sahabat saya, Ketua Ikada Kecamatan Belawa, dan seluruh kru yang membersamai kami pada malam hari ini. Seluruh jamaah atau aga siaseng jamaah atau anana tomatoa tama maneng. Apa ti bisa teppu maneng yasenna jabatanna. Semuanya insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Loni mai pada patabbollo-bollo. Tanra asukkurukeng mappoji sukkuru ri siaga egana pappenyamenna nikmatnya pammasena Puang Allah Ta'ala yang selalu kita nikmati secara gratis. Nikmat itu narekko melo irekeng-rekeng, Allah yang langsung menjawabnya, "La tuhsuha." De ulle rekeng. Makanya perbanyak kalimat-kalimat thayyibah sebagai tanda syukur kita kepada Allah dengan begitu banyak nikmat yang ke ipake sebagai fasilitas untuk tuo ri lino, wedding ammai ipake makkeguna matti ri esso ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salama na to mappassalama. Iya datungeng massere ali malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana satu peristiwa yang agung, yang besar dan diagungkan oleh Allah. Ali malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam yang diperjalankan untuk satu tempat yang tidak pernah disinggahi, jadi inengka nalettuki baik malaikat Puang Allah Ta'ala. Tapi iya Nabitta nasaba to ripojinna Puang Allah Ta'ala, Allah yang mengaturnya. Makkotoni wenniwi ahadireketta iye lalenna onrongnge, Allah yang mengatur. Iya pole kakkera, Allah yang mengatur. Silessurekku Ustaz Habib, melalui gerakan-gerakan tangannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, napencet nomorku, terjadi assikadungeng, sehingga malam ini elokna Puang Allah Ta'ala natu siruntu iye wenni. Iya manenna engka kajajeppa, Bu, elokna maneng Puang Allah Ta'ala. Siddi battanya elokna Puang Allah Ta'ala, aga iyaro, bebbe kelo. Namero nakelo tomi nassu. Saya merasa bersyukur secara pribadi, ettana melo ujokka kampong, terutama ko maggolo tauwe. Tena posting Ustaz Sabir, toka aja dokter tu. Alhamdulillah, wenniwi Allah yang punya skenario, Allah yang punya mau, Allah yang punya aturan. Mamagi-magi assiruntungetta iwe mancaji siddi pabbarakkakeng, dan semoga menandakan pertemuan kita nantinya di dalam surganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih yang saya ucapkan atas kebersamaan kita pada malam hari ini. Iyaro melo'e irampengekki, ifarengngerangki, sebenarnya setiap tahun kita lakukan, Pak Bu. Iya. Tahun riolo pelaksanaan Isra Mi'raj di masigitta iye ilakukan muto. Iya. Bahkan 15 abad yang lalu, ya, acara peringatan atau kegiatan seperti ini itu pertama kali pammulangi najama Nabitta, panitia pelaksananya adalah Abu Jahal, Abu Lahab. Bu, mateppa moki. Sampai-sampai anre gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Abu Nawas Bintang pernah berpesan, yeko engka pole ri kalangan umat Islam mengatakan bahwa Isra Mi'raj itu adalah bid'ah, haram, de' nengka napogau'i Nabitta, makkeda anre gurutta, suroi massahada paimeng. Di dalam sejarah diriwayatkan bahwa yang pertama kali melakukan peringatan itu atau addeppu-deppungeng ero Nabitta, panitia pelaksananya adalah Abu Lahab, Abu Jahal. Iya. Iyaro ele'na wettunna pura kajadian ero, tudang-tudang Nabitta ri terasna bolana. Laloi Abu Jahal, Abu Lahab, maka situnure, anure memua. Bara engka situ kareba, mutudang takkajenne. Makkeda cocokni je amure. Jadi kajadian onna wennie, na iyaro pikkiriki makkeda, pekkogi carana naddeppungeng masyaraka'e na usampaikanni. Makkedai Abu Lahab, aga memang Muhammad? Ceritakanni. Naseng pakke masuk kali Muhammad. Kira-kira ko iyaro paddeppungengngi naseng masyarakat Mekah, iko maddeppungengngi naseng tauwe, melo mokko menre mappidato. Makkeda Nabitta, iye ladde nalo poji. Apa iya melo mobbi tauwe? Terbatas. Jadi Abu Lahab, Abu Jahal nakumpulkan masyarakat. Eh Muhammad, kemana masyarakat? Enre'mu mappidato. Ceritakanni aga mualami na wenni. Ceritakan. Pura iceritakan, makkedaiwi Abu Lahab, meloko mita naseng tau jangeng. Aro naseng tau to mabbicara tau jangeng ero. Magi nakkedai Nabitta tau jangeng? Nasaba iyaro narampewe Nabitta, iyako melo ipikkiri secara akal, de' natama akkaleng. Bukan perjalanan ke Palestina itu ditempuh 2 bulan pakai onta. Nah, iyaro natempuh Nabitta hanya lailan, sebahagian malam. Bu, ayo. Matappa moki kejadian ni? Pak, matappa moki kejadian, Pak? Nasaba tappa memang, Pak, lawangi. Makanya, iyaro tau mateppe'e, aga nasampaikan ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, semakin tattamba teppe'na. Na iyatosi tau massakkae semakin mappappelle. Aga buttinna? Itanaiwi pangulutta Abu Bakar. Bu, Bu, kenal Abu Bakar? Tegi monro siseng. Abu Bakar, mateppe moko kira-kira iyaro narampewe naseng Muhammad? Aga naseng pangulutta Abu Bakar, iyekko Muhammad moppo ritu werekkada, namo mabela pa nalettuki, mateppe tokka iya. Teppe itu. Sehingga pelaksanaan atau kegiatan Isra dan Mi'raj ini, yeko akkaleng melo ipake, makuttu metto tau lo memmeraja. Ya. Tapi ko mammaulu'i tauwe, akkala sibawa tappa sikore-kore maroa tauwe. Kalau pampai lantai dua masigitta, ya. Nasaba magi, enneng mata. Iya naseng mati awale, macoro warna, maloppo, mega tallona. Tapi iya mo be kejadian mega masalah, gitu. Iya ko kampongku, mega to maderri to mannoko-noko ko mammaulu tau magi. Nasaba ero to pangkape dari ko mammaulu tau pakkokona. Ipongka pangke namoro pangke pa wedding kitama, abene to segi. Pura kaya waktu namo mammotoro ka lokasi dia ammolukeng, iyaro panteng wedding to kapatama tudang. Mammotoro mopa, kada kawe Pak Imam, aja na kasi nakku tu, pura ko gandeng, sate aja na dipinre. Iya papinre, iya to pasio, gandeng ni dia lisu. Namappammula misalnya masigie ko lorongnge, menre jalang porose pole ulete, laleng losiwa lettu lokera, iya manenna tauwe mita kalabo mammotoro makkumanna matanna. Nacau tampe kayu pante. Masya Allah. Lettu ro pante, Pak Wako, atau kau mampu ro pante. Padahal, oh, jauh sebelum Covid. Kurang lebih 10 tahun yang lalu. Bapak dan Ibu sekalian. Baik, tulis. Kamera ya. Siaga elana parentana Puang Allah Ta'ala, engka manenni nakkiring-kiringeng. Parenta puasa nakkiringeng Puang Allah Ta'ala. Parenta sidekka nakkiringeng Puang Allah Ta'ala. Parenta sekke nakkiringeng Puang Allah Ta'ala. Parenta haji nakkiringeng Puang Allah Ta'ala. Namagi yewe parenta sempajangnge, pakkasiwiang sempajangnge Puang Allah Ta'ala de'na melo makkiring-kiringeng. Ternyata hikmah narampe engkae anu gurutta, makkeda itu passabarenna salah satu hikmah itu sempajangnge, de'na kiringeng Puang Allah Ta'ala nasaba magi, de' nawedding iwakkeleki tauwe massempajang. Babu? Babu? De' nawedding iwakkeleki tauwe massempajang. Namo engka anatta massikola ko Sengkang dengan gelar Kiai Muda atau Al-Hafiz, wacocokni na engka tu lisu pole Sengkang, lisu menrelli, majjumai na tauwe. Loro na majjuma, patuji tokka, nasaba matakko kaya pole galu. Mana cocok, Pak? Cocok ni na massikola ko PDF Sengkang dengan gelar nanti lolongeng Kiai Muda. Loro na mabbere jama mangaribi, patuji tokka na. Ini cocok, Bu. Ini cocok. Nasaba magi, yobbi Puang Allah Ta'ala ternyata bukan undangan sembarang, tapi undangan spesialis dan istimewa. Iro pangulutta Musa sipabbicarani Puang Allah Ta'ala. Sibabbicara. Tapi Nabitta sallallahu alaihi wasallam siruntu langsung. Tegi monro siruntu? Sidratil Muntaha, sampinna suruga. Aga Sidratil Muntaha? Macca bawang pauli. Ilal Masjidil Aqsa, inda Sidratil Muntaha. Aga Sidratil Muntaha? Ternyata itu ki pabbettuanna to maccaka, satu pohon bidara yang daunnya kurang lebih lebba'na doccilinna gajah. Iya. Na iyaro ure'na engka menjulur sampai ke dunia, yasenni Sungai Ufrat dan Sungai Nil. Itu nappai kiamat dia ternyata sisompungi ero saloe ku suruga melalui ure'na Sidratil Muntaha. Okko maneng mo riputus. Maneng mo riputus. Setelah menerima wahyu, perintah, nonnoni, matteru lengnge ennengngi. Pernah ceritakan tentang enta, pabbarasanjitta. Jadi, disingkatni riwaya'e, natarimani wahyue Nabitta sallallahu alaihi wasallam nonno ri langi kaanangnge. Makkeda Pangulutta Nabi Musa, aga tu ole-ole muti pole siruntu Puang Allah Ta'ala? Sempajang wekka 50. Babu. Babu. Bicennengnge jadi, Pak. Sempajang wekka 50 ilalenna sessi-siwenni, niga kaminang maressa? Bu, niga kaminang maressa? Pak Bang sibawa Pak Imam. Pak Imam. Pak Imam. Bicennengnge jaji wekka 50. Na de'na tollo maggalung. Ya. Nulle kapang sijappi dua anak itu untuk sempat. Wekka 50. Tapi Pangulutta Nabi Musa mengetahui karakter dan kondisi umatna Nabi Muhammad, kada Muhammad, iya lagi na setikka duami siuroka. Na de ulle jama ni kata masakka. Na maloppo iya, maloppo ummakku, matanre, pore. Naiko umma naseng Muhammad, umma mattumonri, mabeccu, mapance, kandaccingeng, makuttu, na magala manre. Jadi komunikasi yang terjadi, wekka aserai Nabitta mallesu. Ternyata ada hikmah di sini, Pak. Dalam riwayat dijelaskan, engka hikmah ko makkeda, iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam engka cahayana Puang Allah Ta'ala natiwi. Engka cahayana Puang Allah Ta'ala natiwi. Jadi, iyaro Pangulutta Nabi Musa nala kesempatangngi pallolesi millau keringanan di sesena Puang Allah Ta'ala supaya Pangulutta Nabi Musa menikmati cahayanya Allah iya engkae ri watakkalena Nabitta, iya engkae ri rupanna Nabitta. Kesembilan kalinya, nasaba nasuro mopi mitai Pangulutta Nabi Musa, Muhammad enre ko. Namo itu naseng lima de mopa nulle jama tu ummamu. Itu lima enre ko. Jadi Nabitta, Musa, wekka aserana menre. Taccicekka menre, tallima yallakka. Jadi ko menre sika naseng Musa, wekka 10 cappuni, aga utiwirengngi ummakku. Yang kedua, matanekka, mawarekka, maweweka ri Puang Allah Ta'ala mallesu sibawa mellau karinana. Bapak, kalau sampai hari ini 40 ni taung umuru'na, na de' mopa nassempajang, to de'gaga werre'-werre'na ko Puang Allah Ta'ala iyatu. Yo, to de'gaga sirina ko Puang Allah Ta'ala. Nabitta masiri, mawerre', matane' ko Puang Allah Ta'ala, iyako menre' mopi, millaui kurangngi limai. To malebbiku iya maneng kiring sirku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ole-ole atau hikmah parenta iya engkae napoleang Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri assiruntukenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah pakkakkasa iyaro nawerengngi umma'na, salah satu jalan untuk mendekatkan diri, salah satu jalan yang utama dan pertama untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pekkoni carana ijama iyaro? Makkedani Puang Allah Ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim. Utlu ma uhiya ilaika minal kitab. Bacai, simak, perhatikan, praktekki. Iya-iyanna engkae napanurung Puang Allah Ta'ala Alkitab, iyanaritu Akorangnge. Ri lalenna Akorangnge maega ladde najelaskan koro. Di antaranya adalah aqimis shalah. Parenta untuk pakkedde sempajangnge, pannennungengngi sempajangnge, aja mutettang-tettangi sempajangnge. Aqimis shalah. Na iya toni sempajangnge syariat itu rupanna jama modele'na. Engka tau massempajang cinampe. Jo cinampe na, ka massempajang. Engka to tau massempajang, massempajang oto pantar. Magelessina pantere. Engka to tau massempajang mennau. Massempajang mennau. Engka to tau massempajang nanikmati metto iya sempajangnge. Nanikmati. Bapak, wettunna perjalanan Nabitta, iyaro Nabitta nanikmati iyaro allalengenna pole Masjidil Haram ke beberapa tempat sampai di Palestina, sampai naik di Sidratil Muntaha, iyaro Nabitta santai. Saba magi? Ifalalui, diperjalankan. Jaji, pokkala melo tarima, melo tarima. Contoh, Bu, contoh. Iyaro nangnge pole Kakkerang, sitengngana enneng, Ustaz, kurang 5 menne. Alhamdulillah, massempajang mangaribi ka ko An-Nur Lancirang. Selesai massempajang, saya start di sini dengan mengikuti Sherlock. Bahasa Sherlock itu, ada Ustaz Salu. Dia gini, dia ini, ada ka sementara menuju nasa. Dia matu sebelum tu nasa, saya dibawa dia Sherlock. Jadi, terakhir Sherlock. Dia kok makan di Sherlock, belok kiri, belok kiri sih kan. Makkui, engka bere-bere macce purnangi otoe pole Kera. Lettu ko Benrelli, standar oto kendaraanna. Taddenne ro bere-bere. Taddenne. Siruntuk bere-berena Benrelli. Bere-bere pole Pegei, appanna irita, anunna, tappana, nappa irita modele'na. Bere-bere pole Pegei ka. Makkeda ro bere-bere macce naik oto, bere-bere pole Kakkera. Sianna mengkakkue, sebenarnya pas bantau. Sianna mujokka. Onnangnge melona mangaribi, balle-balleno. Balle-balleno. Ento, bere-bere. Kue ni malalo kera wae, leni sitau kapang apa lettu. Iko de nalaki banjir. Makkeda bere-berena kera, memang tongeng ero. Asal bicara, macceka akki otona Pangaji. Apa ni budi? Jadi ero Nabitta menre la, asal gewe-gewe, skenarionya Allah, Allah yang punya mau. Jadi Nabitta menikmati perjalanan itu dengan santai. Nah, sehingga pelaksanaan ibadah sholat ri sesena idi umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, apa nillau doangki itu Nabitta, Bu? Bu? Nillau doangki itu Nabitta. Onro akkanennengngi Nabitta ki umma'na, ibere sellei ku Puang Allah Ta'ala, ibana balu Nabitta, aja na yabbawa Puang. Paccepei ro ummakku, wa alaina ibadillahi sholihin, termasuk di mana nih? Di mana nih? Nah, makanya dengan napattamatta Nabitta ri lalenna golonganna ummatna yang saleh, olehnya itu istiqamah laloki pau jamai sempajangnge. Pekkue carana namaka manyameng ijama sempajangnge, Pak Bu? Iya. Iko meloki nikmati sempajangnge manyameng, nikmati dulu carata berwudu. Iya. Nikmati jolo carata mappepaccing. Iya. Jadi, rata-rata ri ko kantor KUA, termasuk kapang ri desa Sabil, maripa narampi cara-cara, asenna membersihkan. Nasaba engka tomatoa tu pale nawe, ko de niparengngerangi Pak tau, engka tomatoa tu. Na rata-rata iyaro calo bottingnge, engkai icating kantor KUA, Pak. Yeko icatingngi 30 tau, 30, 15 pasang, icatingngi 15 pasang, matanre ladde ko engka 10 tau massempajang, Pak, Bu. Tanre. Itiwi silokko cara mappepaccingnge, matanre ko engka lima tau missengngi. Muhammad, kalau pura icating, mapute ni gemma'na. Pute maneng ni gemma'na. Macoa. Melo mabbene yang keempat kalinya. Melo mabbene keempat kalinya. Yoloini mabbene kasiaga ni rasa tuang, mattalapuang ni Pak Tomatoa. Sekkeppa nasenna. Kira-kira iyaro wekka tellutta naseng pura mabbene, biasa mukero cemme mappepaccing atau cemme junnu. Ai, aga yaseng itu nak cemme mappepaccing, cemme junnu, de misseng naseng tu kaka. Tellu bene iya tomatoa ya, anu, berarti ini nassempajang. Nassempajang oke, Puang. Sedde. Oh, cocok. Nah, ini yang mengambil perhatian, Pak Bu. Sebab sebelum Nabitta ipalaleng benni, mappepaccing jolo, ipaccingi jolo. Nah, untuk menikmati ibadah itu, paccingi jolo ale. Iko junnukekki, idi orowanewe dua onrotta mappepaccing, macam mappepaccing. Pertama, iko taseddingi aleta mimpi basah. Yang kedua, iko puraki bergaul berbuat dengan istrinya. Wanita empat tempatnya. Pertama, kalau bersih tanggal merahnya. Yang kedua, setelah bergaul dengan suaminya. Yang ketiga, setelah melahirkan. Yang keempat, setelah melahirkan ada darah, mohon maaf, ada darah nifas yang keluar. Setelah bersih itu, silakan mandi. Nah, ini yang banyak kejadian, Pak Bu, terutama di sesena makkunrai. Iyako naseddingngi alena mapaccing, makuttu-kuttu mopi lo cemme. Makuttu, lebbi makuttu dalam massempajang. Iyako purani matti massempajang, made tassempajang lo, made tassempajang asara. Nasaba pura nappa purako macam mappaccing, de to massempajang subuh. De to makkokoni. De to menral makkokoni. Alhamdulillah. Pak majelis takliman. Majelis takliman. Padahal ini Ini yang pribadi. Tegi-tegi monro mapaccing makkunraie, berhenti tanggal merata, okko toni ro monro langsung camme mappapaccing, lalu kita laksanakan waktu apa sholat itu. Nah, kemudian Puang Allah Ta'ala napancajiwi atanna ri wettu purata sikadoang di alam rahim. Makkada wissekki Puang, berjanjiki meloki kasiwiang Puang Allah Ta'ala. Salah satu tujuan Puang Allah Ta'ala pancaji adalah untuk beribadah. Itu beribadah. Dalam perjalanan manusia nonroiwi riasengnge sifat atakkalufangeng, nonroiwi sifat lalai. Dengan adanya sifat itu, nah, Puang Allah Ta'ala ilalenna atuo-tuongenna rupa tauwe, nobbiki Puang Allah Ta'ala wekka lima. Wekka siaga, Bu? Wekka lima. Pertama, subuh, duhur, asar, maghrib, isya. Nobbiki melalui panggilan yang begitu indah. Hayya 'alas shalah. Babu, babu. Kira-kira ku yengkalinga ro makkeda, "Hayya 'alas shalah." Agi pigau, idi to menreli. Detto gaga makkeda, "Matupi." Detto gaga makkeda, "Wi, passi tau, wi. Wi, asserasi." Di, detto gaga, "Wi, alhamdulillah." Padahal ciri-ciri orang yang beriman, nasaba teppa ji tu lawan sempajang itu teppa. Teppa apa? Iko yumobbirenni nobbi di Puang Allah Ta'ala, "Hayya 'alas shalah," eloni massempajang, salaini balu-balummu, salaini galummu, salaini dare'mu, salaini paberre'mu, salaini kantoro'mu, laonomi massempajang. Ah, naiya mua mega matupi, cinampe'pi. Padahal, Pak Desa, padahal wettunna ro engka bantuan 300, 600 di. Naumumkan Pak Desa, besok hari, misalnya hari Kamis, iyaro engkae kartu bantuannya, cairi bantuanna dan akan diterima di kantor camat pada jam 9 pagi. Na de'pa na tette 9, nappa tette 8, Muhammad bennu di kantor camat. Ya, polisi pasti deppe ke kantor polisi. Anu juga kenapa? Cair sih. Weh, nanti matu. Nih, tuh. Tette 9 isuro jokka, tette 7 tadi. Engka lalo de' nacemmi. Ya, engka lalo de' nacemmi jokka. Te, 300 dicebbu ye. Bu. 300 cebbu. Na Puang Allah Ta'ala eganna narekki, magi na to matupi, cinampepi. Weh, Masya Allah. Mappammula cappa gemmu lettu cappa aje, nawerekki Puang Allah Ta'ala fasilitas, mata macakka, parengkalinga manessa, kekuatan ada, dan lain sebagainya, narekki Puang Allah Ta'ala. Ah, matu de'na, matakko-takko ka, tolong ka masigi mabbere-jama. Naresiki Puang Allah Ta'ala dalle untuk mengelli motor, motor cas. Naresiki. Wai, matu de' mabbere-jama, mapella, pusing de'. Naresiki Puang Allah Ta'ala pappedalle, to melli si oto. Tapi sayang, seribu sayang. Iya ko wettu berejamai, detto nabosi-bosi, detto gaga oto parkir di yolona masigi. Babu. De' gaga oto parkir di yolona masigi. Mana mau apa dia? Bosi. Nakaje tu oto, nasi dalle mabbissa oto. La ilaha illallah. De' nulle bissai otona, nasalai pangobbina Puang Allah Ta'ala. Padahal nawerekki dalle Puang Allah Ta'ala dengan fasilitas itu untuk dipakai mendekatkan diri kepada Allah. Jelas, Bu? Yang kedua, nobbiki Puang Allah Ta'ala ri lalenna atuo-tuongetta untuk passukkui agama asellengetta. Akhir, wa azzin fin nas bil hajj. Angobbirengngi Ibrahim ri sesena rupa tauwe untuk pasininnarengngi pakkasiwiang haji. Niga menre haji matu, Bu? Engka ngaseng engka menre nomor porsina tau ini. Ya, syukuruki maraja, Bu. Ya, syukuruki. Tapi sayang, sayang. Umrah begitu ramai, berlomba-lomba tau umrah, ya, posio dikasih kaki yang baca doa pada pasal umrah. Tapi begitu kembali dari umrah, itu lagi nih, itu komisi pole umrah. Ih, apa itu pole? Na iyami tu to menre Mekah, to jokka umrah, aga perpa peningkatan kualitas dan kuantitas ibadah. Ya toh? Na jokka kuro, sempajang pake jama. Sempajang. Ya toh tu jamaah haji sesa, weh. Tahun 2017 yang ko messu na pole kamara, oh, kemarin pasti itu lansia. Magi tu, Bang. Naseng mattajeng ki to mikir mabbere jama. Mana ka? Metauki kasi naseng itu matoae. Ini sih ya, tolong ke messu. Ya, bisa. Begitu perhatiannya pemerintah kepada jamaah haji, nabentuk si pemerintah IFPI. Ini ketua IFPI Kecamatan Belawa ini. Ya, sila tunjuk pemerintah ketua IFPI Kecamatan Kira. Maka dekat paling aja lo Kira paling nah. Apa dia boleh ngurus itu haji, jamaah haji ko mupa pitu banua. Seandainya, Pak, orang yang mau mengerti hikmah daripada sholat itu, belana natarima fugai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, lalu kita berangkat umrah, belana salai menrelli jokka Qurapi, Makkah sibawa Madinah dan lain sebagainya, tempat-tempat ziarah untuk peningkatan ibadah itu, ya ko to lesu matu kampotta, idi na, idi na, pole umrah, pole haji, tuli engkaki ko mabbere jama. Nasaba wattutta pura menre umrah, wattutta menre Makkah, de sisa-sisa to melo cakkai bere jamaah. Betul tidak, Bu? Iya. Bahkan kata terri-terri kasi tolong lesu. Memang itu tadi. Ini kasi salai Madinah. De ni kan dia tolong mabbere jamaah, kami umur bani siaga, karena budi. Tapi sisenna lettu, Allah, we, ko pole Mekah, siuleng itu kamu itu doro-doro. Tapi sisenna genne 2 mpuleng, kaciceng meni kita. Sisenna 3 mpuleng, oh, lanjoni. Siesso polena Mekka, makessing mopa talili'na. Sisenna monro 3 mpuleng, no, munculni haji modern. Padahal itu pole haji, Pak, Bu, ditutupni ero weddingnge de niakkitang. Tapi iya mua mega kita, Masya Allah. Ya, idi mani mitai. Idi mani mitai. Manu moji ku makkero, lalu mai nappa tauwe, engkani mabbere jama. Na de toji na mabbere jama. Ai, maddobolo munggu. Maddobolo ni. Bacaan makkero, na kamu mau mabbere jama, kadang kamu bisa imbang. Nah. Yang ketiga, pangobbina Puang Allah Ta'ala, mau atau tidak, rela atau tidak, suka atau tidak suka, Bu, Bu, Pak Bu, pangobbina Puang Allah Ta'ala yang terakhir untuk hambanya, al-maghfirah Puang Allah Ta'ala. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i mardiyyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya Allah, mau atau tidak mau, rela atau tidak rela, suka atau tidak suka, ya engkani malakul maut. Jokkani. Leppa tongi cicilanna mai, oi, waju majelis taklim, tentunya leppa bukan malaikat maut, jokkana. Tapi begitu indahnya panggilannya Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa-jiwa yang ikhlas, wahai jiwa-jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki, rewe'no ri sesena Puammu." Nasaba iyatu to mateppe'e, Pak, Bu, iko ipamadanni mario marennu maju, kuat tapagattinna jokkangekku, tapasijagenna maju, nite onro anyameng-nyamenna. Wassele'na wettunna tuo ri lino, we, nasaba maju, teppe, teppe. Nite onronna, pagattinna. Tapi de to massakkae, bicenningnge naparengkalingai Puang Allah Ta'ala, gorana to massakkae ko marani, de gaga melo monro siappena. Awara-wara, mause, majallo-jallo, dan lain sebagainya. Magi nite onronna, la ilaha illallah, tega tak melo tiwi, pattanjeni yolo, aja sana tiga puluh lima, dan de pagamu tiwi. Magi massakkae. Tapi naiya to mateppe'e, "Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Rigau engkamu mario melo rewe ri sesena Puammu, engka toni Puammu purio marennu rewe. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Fadkhuli fi ibadi," tamano ri lalenna golonganna atakku, "wadkhuli jannati." Oh, lalu inilah cita-cita kita hidup di dunia dengan fasilitas iya engkae najemput, iya engkae yundang langsung Nabitta untuk menre tarimai di Sidratil Muntaha. Dengan fasilitas itu pakai untuk menjemput panggilan Allah yang terakhir ini. Karena kenapa? Maka dia kata gurutta, mustahil engkau dapati, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Ketika panggilan yang pertama, hayya 'alas shalah, selalu engkau menjawab, matupi, cinampepi, malampe mo wettunna, loro malampe mo wettunna. Ai, pada salama, pada salama. Nah, makanya introspeksi pada diri pribadi kita masing-masing, muhasabah pada diri pribadi kita masing-masing di 2025 ini, bagaimana kualitas dan kuantitas sholat kita di tahun-tahun yang lalu. Di sini kesempatan Allah masih memberikan kita nikmat yang begitu dahsyat untuk masih menikmati, untuk bersenda gurau, bercakap-cakap, berdekatan dengan Allah melalui ibadah sholat kita. Bukankah ibadah sholat itu pada saat kita sujud, itulah tempat, itulah waktu yang terdekat seorang hamba dengan Allah pada waktu sujud. Makanya, untuk menuju ke surga, tatiwi goncinna, aga iyaro? As-salatu miftahu kulli khair. As-salatu miftahul jannah. Bu, ayo, Bu. Sukkuru laddeki mancaji makkunrai. Bu, sukkuruki mancaji makkunrai magi. Nasaba engka jaminanna Nabitta, suruga onrotta. Suruga onrotta, idi oronewe, ina lupa. Ina lupa sih. Bu, megi missengngi? Megi missengngi? Iya, Pak, kata di masa di makkunrai. Megi missengngi, Pak? Megi missengngi? Pertama, massempajang lima wettu moki. Betul? Lolos. Mappuasa moki ko Ramalangnge? Puasa moki? Niga kenre puasa mopa? Baca berarti siuleng mentama Ramalangnge. Yang ketiga, tajagai mosi rita harga dirita. Di? Iya. Jagai mosi rita. Yang keempat. Bu. Yang keempat. Dettoga nengka tabali-bali ri lakkaitta? Magi namaroa? Magi namaroa? Nasaba iya natu. Iya natu marepo. Bu, Nabitta makkeda, rajinni massempajang lima wettu, sunna'na namo degaga. Mappuasa ramalanni namo degaga sunna'na. Tajagaiwi sirita, tajagai harga dirita. Toh? Yang keempat, taat sama suami. Aga naseng Nabitta, arua babanna suruga ko, Bu. Bu. Arua babanna suruga, pitte, tega-tega melo pura tama. Tapi ko iyennangnge nomor eppa gagal, gaga suruga. Ini nange di makkunrai. Dosana lakkai ini ditanggung di makkunrai. Bu, massempajang togi lakkaitta, detto nassempajang, de urusan. Di, mega tama suruga ya, Bapak. Tapi orowane, idi orowane, asanna, passempajakki, to? Na de nassempajang benewe, idi le ganggu. Massempajang benewe, de nassempajang lakkai, lebbi pale ganggu sutta. Gitu. Hadirin yang saya muliakan. Makanya, Bu, sholat ini jadikan fasilitas. Coba kita renungkan. Coba nikmati sholat itu, Pak Bu. Bagaimana cara menikmati? Misalnya, poji dulu sempajang, poji. Kenali dulu itu sholat. Magi tauwe nappakkoe, magi tauwe naroko, magi tauwe natudang, magi tauwe natahira. Pelajari dulu itu. Baca, neraka Allah Ta'ala, "Utlu ma uhiya ilaika minal kitab." Pelajari dulu itu. Ya, ko purani ibaca, pelajari makanja, muncul yang namanya penasaran untuk mencintai. Uppanna-uppanna dicintai, uppanna-uppanna dipuji, maka kita akan senang. Maka ketika Allah memanggil, "Hayya 'alas shalah," ada muncul, "Alhamdulillah, Puang, terima kasih banyak, Puang. Taparatte mo waktu subuh, taparatte mo waktu loro, taparatte mo waktu asara," dan sebagainya. Nah, terakhir. Iyaro nangnge sempajang lima wettue, Babu, paggoncinna suruga. Goncinna. Tapi meloki ga engka bolata ku suruga? Bu, Babu, meloki ga engka bolata ku suruga? Aja cukkungi mega BTN ta, engkani BTN ko Sengkang. Engkani BTN ko Makassar, taponi BTN ko Minreng. Wih, mega pa BTN, mega pa bolana. Tapi mega bolana ko suruga. Engka mami kuncina na tiwi. Nah, Bu, megi ati wara-wara, Pak. Nabitta sallallahu alaihi wasallam yang dijelaskan dari riwayat Imam At-Tirmizi dan Ahmad, riwayat dari Ummu Habibah. Aga naseng Nabitta, nigi-nigi jamai 12 rakanna rutin istiqamah pagi dan siang dan malam, 12 rakaat itu, maka dibuatkan rumah di surga. Akhir 12 rawatib, salat sunnah 12 rawatib. Pertama, empat rakaat sebelum duhur. Saya, Bu? Empat rakaat sebelum duhur, Pak. Yang tenang pergi, Pak, kami, Pak, karena itu 10 sini saya sudah. Salah ini jama-jamannya. Oke, lellungngi 10. Makkedai gurutta Profesor Farid Wajedi, iye patanrakangnge sempajang sunna ri yolona loroe, nigi-nigi jamiro pappada appalanna narekko massempajang tahajud ri wennie. Patanrakang ri yolona loroe. Duanrakang monrinna loroe. Siagani? Enneng. Duanrakang ri monrinna mangaribie. Duanrakang monrinna isyae. Siaga ni? 10. Dua rakang sebelum subuh. Siaga maneng? 12. Laku-laku iye, Bu, rutinkan iyewe, nasaba Nabitta makkeda dibuatkan rumah di surga. Kita sudah pegang kuncinya dengan sholat lima kali sehari sholat malam yang fardu, akkebuki bola ku suruga, minimal yonnangnge 12 rakanna rawatib. Tapi itu barang di subuh. Bu, iyaro barang di subuh di, barang di subuh. Na marejjing, makuttuni kucing moto. Tuh. Sama dari, oh iya, de moto asap ini raya cakkarudduki. Oh, iya, kenapa makan apa musim? As-salatu khairum minan naum. Na iya sempajang masaro pina tinroe, iyaro makuttu, nabalei. Makkada na iya tinroe malebbi i, na iya sempajangnge, assempajang lupa imang, passempajang mate to. Massempajang mate. Justru iyaro to massempajang nasaba turu mate. Nah, deje nama makkeda di gurutta. Deje turu makuttu te massempajang. Bu, Pak Bu, kada di gurutta. De makuttu te massempajang. De nisseng ya, de makkeda uppanna mate. Bicennengnge, di, Bu, bicennengnge. Alekuna wala contoh. Alekuna, siapa tahu nggak tahu sih. Sadin, siuleng mani umuru'mu. Dai, de no wakkantoro. De no sidappe to anakku. De no lo darangnge, de to lo celeng pangipakku. Mani, siuleng mani je. Ai, itu ko menang mesti sampai bola. Ko menang monro. Iko barang le usure koro. Kira kan dulu di sekolah. Ko menang, siuleng mani je. Siuleng mani. Tapi iya mua mega le kocci. Bu, iya mua mega kocci. Depa nasempa. Kocci sih. Hadirin yang saya muliakan. Kemudian, sempajangnge idi manukku. Jadi, iko de nirulle massempajang tudangnge. Jolo, gerna jenne, manessa ni gerna jenne, supaya ini mana sempajangnge. Manessa mau. Intinya, majjenne ki ini mati ro jenne, aja lalo to majjenne sambil bercerita. Bu? Ah, makkunrai ya. Kamu tora nih. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh makan aja nama. Boleh, Pak. Kita mesti bawa. Sudah PK itu biasa. Ini, sudah PK yang pakai. Allah. Cappu lettu jenne, na bisa makan carita baru. Majjenne maccarita. Wih, dene rulle nikmati indahnya, enaknya sholat, Bu. Narekko mappammula majjenne, de metto naga nikmati. Coba-coba kita praktekkan, Bu, Pak, coba-coba kita praktekkan itu, berwudu sambil menikmati, didoakan dulu itu air, lalu kita pakai wudu. Minimal kita bacakan suratul Fatihah. Lalu kita niat untuk berwudu, nikmati. Pak, Bu? Bu? Ranna-ranna gare, iya manenna tu, Pak, nakenna wae jenne, iya maneng tu malewa pale papole dosa. Betul tidak? Limatta. Iya lima ya. Iya limatta. Dan coba tu waktu bunga-bunga. Wih, mana anak bunga-bunga tadi? Ini pejabat ya, jadi tanda tangan tak. Timui. Wih, timui malah mate. Iya, mana anak-anak mau tidur. Ingat, ingat. Balik boleh mah, balik balik mana noko. Magi mari mau balik rakko. Sikki pada balik boleh tak balik rakko. Ih, maka terus sih. Rupai engka mata, engka inga, paccahayu rupai. Tellu doangi, limai kanan untuk atau kiri aja yang tarimaki. Bisa turun dulu. Nah, ini lah, ini itu dia. Aja. Taniana sappuru, dena nausah kepala pakai. Campak-campak dulu. Mana kita untuk malu ya, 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 10. Loh, 10 ya, lucilie. Aja di kanan dulu. Apa kiri? Aja na bisi sele, pagu baru untuk majene, papa itu masa pele. Ih, untuk majene. Tertibnya itu, Insya Allah, Bu, narekko purani majjenne nappa to mangolo kiblae, ibaca paddoangenna jenne. Masya Allah. Tellu lo ku Puang Allah Ta'ala paddoangenna jenne. Itu maknina iyaro, nappa to mangolo massempajang, mabbere jama. Iya tu melo terakhir sekali. Bu, ayo, Bu. Niga marajin mabbere jama, Bu? Rajin maneng mua? Sesa. Ayo, Bu, makkoye. Masa nakala iyaro lakkaitta, alena tuli runtu 27 derajat ini de'gaga. Bu. Naseng engka je ta naseng, Pak Haji makkeda, malebbi makkunrai massempajang ko bolae daripada ko masigie. Ada tidak? Engka makkoro, Bu? Engka kan? Hadisnya Rasulullah betul. Tetapi makkeda Gurutta Kiai Haji Doktor Abdullah Amri, yang perempuan bagaimana? Perempuan bagaimana? Nengka hadis Nabitta, "La salata li jaril masjid illa fil masjid." De' nasempurna sempajanna tau mabbali bola masigi'e kecuali ko masigi'e. Naseng malebbi cocok ni, malebbi memang, tapi perempuan yang bagaimana? Iya ni de' nawedding lo mabbere jama makkunraie, naseng Gurutta dengan penafsiran hadis ini supaya bagaimana perempuan bisa menikmati salat berjamaah itu, engka nanakokkong, asiwali napasusu, engka tona natojang, engka tona nalusireng. Bih, pappa. Magi nappa? Nabekka dua, dibekka dua memmana sitau. Paham? Memmana itu Januari, memmana si Desember. Terus itu. Wah, iko tana mabbaru. Makkeda yang menurutta, na cocok mabbere jama makkura-kura. Tapi ko HP mu tuli napessa, napessa. Bu, waktu sempajang tuli HP mu pessa-pessa, salah itu pessa-pessa HP. HP marepe pessa, nengka HP ini pessa. Allah. Pak. Oh, Pak. Bapak. Biasa mau kita pessa-pessa itu, nah. Ya. Di, Ibu, di. Ya. Kemudian begitu sholat, wih, bapaknya pengulutta Abdurrahman bin Auf, nappai tettong massempajang, wih, sogi paham. Lettu makkukero pengulutta Abdurrahman bin Auf, ini nikmati mopi kekayaan kota Arab. Magi, nappai tettong, bagi tena mangolo ku Puang Allah Ta'ala massempajang, napassukkui. Makkeda pengulutta, iko massempajakki, mi'raj ki. Massempajakki, mi'raj ki. Menre'ki, mangolo ku Puang Allah Ta'ala. Tapi ko de' nulle raseng ero, yang kedua pake. Magi, yakini makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Pappada pujiakki, to, pada pujiakki, pokokna pujiakki, tenang magi, engka ro pengawas itu mitaki. De' nulle malemba, de' nulle malemba. Apa baru? Seperti, nah, begitu juga sholat, fokus untuk apa yang kita laksanakan. Yang khusyuk untuk 100%, ri sesena idi to ammengnge, de' nulle capai. Tetapi minimal, Bu, Bu, Bapak, tomatoakku, minimal iya wennie yala hikmah makkeda, yeko de'pa nulle liseriwi sempajangnge, assempajang mokke ria. Pa'nappasenna ri Gurutta Kali Sidenreng, assempajang mokko, Mbok, maka patogi malisa togi jamai sempajangnge. Nasaba magi, itimbang anu makapae, tenritimbang anu de'gaga. Bu, iko iya prinsip jaga, Bu. Iko de' nirisseng kenapa, lo bani mabbere jama, Bu, lo bani mabbere jama, Pak. Taroasi di masigitta. Saya nako lantai dua ini karena bisa mabbere jama di. Hadirin yang saya muliakan. Nah, sebenarnya begitu indahnya dalam agama kita. Yeko de' nulle massempajang tettong, sempajang apa, Bu? Tudang. Eko tudangki de' nulle, toliu. Eko liu de' nulle, saba' kape maneng limae, nakennaki stroke, agena. Isyarat. Di matae na kedo, ajena marengerang Puang Allah Ta'ala. Topi pai manre sata sempajangiki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.